Oh, kan van thok lai e. Hello. Sede, caan ṭha kan petu Pathian a min thangṭhatnak um ko seh. Lianngannak vialte mah co ko seh. Sunparnak vialte co ko seh. Minute paruk kan van tlai le a rami kha van ra ko dah selaw. A zan hnihnak tiang zong Bawipa nih lam a kan hruai. I Bawipa i ṭha tuk hringhran tutan Pathian nih fapa hmangin kan cawnmi kan theih cia ti si loin tampi rian a ṭuan peng. I tampi a kan theihter. Chun i cawngmi zong tampi hlawknak kan nei. Kanmah pastor zong ka theih ti khi si loin cawng peng khi kan hau thih tiang cawn a rak si. Cucaah kei zong ka cawng peng kai nawt ti ka tuah peng ve ko. Le kei chim duhnak cu hlawhtlinnak lawng te si. Ai pemi Pathian a kawlmi innchungkhar caan a pemi hlawhtlinnak tampi um te lai thei a tlai colh lo chikkhat ah duhsah te na ra te lai. Cucaah caan ai pemi vialte rian a rawpmi zong Bawipa nih thluachuah an pe chin ko hna seh. Sunpar nan innchung siseh nan mah pumpak cio zong ti kha chim ka van duhmi cu si. Le kan i lawm. Keimah nih he pehtlai in hika zongah vei ah khual hna kan van nei le India i Aizawl i hika zongah he hmelṭha mah Feli a u he an ra ko he he le kan lawm le tuk. Mizo ṭong pawh ka soi ah Falam ṭong ah a kal leh ṭhin a a poi khop mai ka ti a mah sela kan lawm le tuk i u a u zong kha Hudson Ville ah dawh um cu atu a u he nai he nai khop mai Grand Rapid le Hudson Ville kan lawm le tuk in April thla Aizawl ah kan hmuh to a ma Feli cu a lar khop mai Aizawl ah India cun a coffee shop ah ka thleng to a se le nuam khop mai cun friend kan ni a hi hi lai ah hi kan bil kan kawhhran building ani a kan lung ka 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 lawm khop mai a ka lawm khop mai kei zong Mizo te poh cu kan unau ani a i lai Mizo e a lar ber sawmte ti bek CZ ti bek an lo thleng to a hi cha ta an khonsan zong an tuah thin i a nuam khop mai kei zong unau ah ka rel ah ka tui khop mai. Okay. Side salo chim ah cun a bak la se ko usai lo nu nih tuzan ca ka chawn la hol nih ca ka thiam ngai se ko usai lo nih interpreting she's going to do for you for interpret. So amazing. Thank you for your coming and joining our revival program. So I appreciate. Thank you for your being with your sisters and glad to see you again. Thank you. Next time also please come here and join us. We warmly welcome you. Thank you. I never thought about that you live in Hessenville, so that's why my family told me that that's why I knew it. So thank you. Ka lawm le tuk Pathian malsawm rawh seh. Hey, se se ne selo cu vial si selo ku ka nu sai lo nu nih chim te la le mah Feli nih hla kan sak piak lai singer zong si mah Feli kha offering lio ah thawhlawm khawlh lio mah Feli nih hla kan sak piak lai le sak hlan ah ka u ka nu sai lo nu han kai lai i biatawi zong a chim te lai leh piak te lai offering kan neih lio ah mah Feli going to sing a song. So that's what I would like to request to you. And thank you for your preparation for the song. Khakha van van sak te la le ma Feli cu khakha se singer zong a se host zong a se in hrim i an tam khop mai ma Feli ka ring enga tia le ilar khop mai mu. Okay, thank you. Many people will know I thought that so that because you are host and popular, so that's why thank you. Sine selo Bible ka van rel lai i ka rel dih khawh in za tein kan dir lai kan dir lai i hika hin prayer worship kha van kai ṭhan u law thlacamnak kan nei la kan za tein pumh apnak kan tuah ṭhan lai. Tuzan program vialte kan ap lai. Pathian nih a fapa hmang in tutan zongah tampi bia kan chimh i nun kan thiam nakhnga nun cawn ding a tam tuk le kan cawng lai. A fapa hmang in ṭhan in kan a hman nakhnga thla kan cam lai. Prayer worship ca zongah thla kan cam lai. Biatak tein a kan hruai thiam nakhnga ka chim lengmang to thlarau le biatak in thangṭhat si. Cuzi ca a chung ah fakpi kan luh khawh nakhnga ka chim tawnmi thawngṭha kha si ko. Cucu thla kan cam la thuk chinchin in kar hlang hna si thlarau ram ah hin. Cun kan program vialte kan cam la cun thaizing kha zartani in pahra in pathum tiang kan tuah ṭhan dingmi program zong kha thla kan cam lai. A tang rihmi zarh pali tiang a um lai te ah zan tiang zong a um lai caah nu bu he pehtlai in kan u Sailo nu nih thawngṭha chim lai. A herh ahcun Pathian nih rem ti ahcun kan van i ceih te la le zarhteni pumh dih colh bakin concert he neih kan duh. Concert tuah he an duh ka u Sailo nu le mah fel i nih hin dak te hlasak an duh concert tuah he an duh le herh ahcun kan van i ceih ṭhan te la le tuzan zong pumh dih in upa kha kha concert zong kha zarhpini pumh dih in nu pumh dih in neih khawh colh ding in hi ka hlasak thiam ah feli le ka u thawk toi nu le bai kha ka nu bai kha sorry ka van i palh ning kha kha si an van ti te lai cu ko ne selo sau deuh ban cun kai palh viar le kha kha si te hnga kha vialte program kha ka van in chim chung hna kan i lawm cu vial cu kan program si lai i hla kan van sak dih in tikhan ka nu sai lo du deh van hruai te lai i mah fel i thla van sa la ka nu sai lo du tu kha ka pa thawngṭha chim lai ah a sa te lai tuzan cu pahnih minthang nih hla kan sak piak lai cucu nihin ah chim ka van duhmi cu si sine selaw cun kan i pumh dih in vei zong kha herhmi paoh kha tlaih ṭhan te ding si lai ca upa zong kha ka van in chimh hna lawi colh loin chikkhat te khika room ah bia ka chim ciami te kha kan van i ceih ta hna ti kha ka van in sawm hna. Kai lawm. Cu ti si ahcun Bible ka rel lai, kan zapi pen kan dir lai, thlacamnak kan zapi te program zong kha kan nei lai. Ka thla Bible ka van rel lai, dir hna usih. Salm 106. Bawipa cu thangṭhat ko u, Bawipa sinah lawmhnak bia chim tuah u. Zeicahtiah amah cu a ṭha, a dawtnak cu zungzal in a hmun. Aho nih dah thil lianngan a tuahmi vialte cu a chim cawk lai? Aho nih dah zalak in a thangṭhat khawh lai? Amah nawl a zulmi cu milunglawm an si. A dingmi tuah, thil a tuahmi cu milunglawm an si. Kan zapi tein Bawipa sinah thla kan cam la, kan ap la. Thaizing program zarhpini zong siseh, tuzan zong kan ap la. Thiang Thlarau kan sawm hna la, Thiang Thlarau cawl seh, luatnak kan hmuh chinnak hnga a thar in Bawipa sinah thla kan cam. Sau cem amen kan i hrawm lai. Kan zapi tein thla cam na usih. Maw Pathian kan i lawm. Sunparnak liannak cu na ta si ko seh, Baw ka pa. Tuzan zong Bawipa na kan hruai ṭhan i kan i lawm i na min thangṭha ko seh. Aw na kan dawt i hi bantuk in caan ṭha na kan peknak a si. Tuzan zong na fapa van hmang ṭhan bia kan chim, na Khrihfabu herh ning in bia kan chim tiah thla ka cam. Satan rianṭuan ah kan ṭhawl, kan chung i um kho lo ding a ṭuanmi vialte Jesuh min kan ṭhawl. A bia bia hi tla seh kan chungah. Aw Bawipa na fapa mang in tiah thla kan cam. Aw tutan kan tuahmi hi sullam a neimi revival siseh, kan zapi innchungkhar in ṭhanghpawtnak le nunthiamnak ah cang dih seh. Bawipa kan i lawm tuk, thluachuah kan pe ko. Na kan umpi zong kan hngalh caah kan i lawm. A tluang Thiang Thlarau na um ti zong kan hngalh caah kan i lawm. Kan in sawm tu zan zong ah kan in thangṭhatnak vialte ah Thiang Thlarau kan van in sawm. Nangmah cawlcang ko Thiang Thlarau tiah kan kan van in sawm. Prayer worship hruaitu hna zong Thiang Thlarau lamhruainak umpi hna, biatak chungah kan luhpi khawhnak le a tak in a kan hruai thiam Pathian Thiang Thlarau nangmah nih lamhruai ko na tiah thla kan cam. Kan i lawm tuk Jesuh min in bia vialte na kut thiang chan in thla an cam Pa Pathian. Hmm. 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 Jesuh min in kan pek. Hmm. Jesuh min Hmm. Amen. Kan ṭhu lai lo, thla kan sa colh lai. Hi ti bantuk in caan ṭha caan sunglawi a kan pe ṭhantu a hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A hramthawk bik ah dawtnak timi Pathian kan thangṭhat hna lai. Thank. Serthiamtu dawtnak misual kan lei ah a cangmi a min ah dawtnak Pathian Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Vawlei uktu le nawlngeitu nih misual an kawl tikah an hmuh ahcun an tuk an vel, an tlaih i thong ah an khumh. Siseh Bawi Jesuh nih misual a kawl i a hmuhmi cu a sual a ngaihthiam, a thilrit a cang. Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Hringtu nupa u le nau nih dawtmi unau nan um maw? Bawipa dawtnak nih a hlaw lo, atu tiangin an hngak ko. Nak zeihmanh ngei loin dawtu Bawipa cu pan cang. An pom an hlawm lai, a dawtnak vel in na khamtu Bawi Jesuh nih. Dawtnak, dong thiam lo Bawipa dawtnak. Sualnak vialte ngaihthiamtu dawtnak, misual kan lei ah a cangmi a min ah dawtnak Pathian. Bawi Jesuh Khrih cu kan caah lam le biatak le nunnak a si. Caan saupi thlarau mitcaw kebei i damnak kawl in hi lei ah kan vak kan vai. Sitha tha le sibawi sang sang kan fu hna i thinlung taksa damnak tling kan hmu kho lo. Jesuh lawng hi kan damnak, thinlung thlarau a zawmi na tho cang u. Na zumhnak in fadaw damter na si cang. Tho cang law kan damter cang a ti. Thinghmui hna cu Jesuh min in an thiang i Jesuh min an theih cun khuachia zong an zaam. Zawtnak vialte Jesuh nih a ṭhawl dih hna i mizaw hna nih a bia in damnak an hmu. Jesuh lawng hi kan damnak, thinlung thlarau a zawmi hna tho cang u. Na zumhnak in fadaw damter na si cang. khuachia zong an zaam. Zawtnak vialte Jesuh nih a ṭhawl dih hna i mizaw hna nih a bia in damnak an hmu. Jesuh lawng hi kan damnak, thinlung thlarau a zawmi na tho cang u. Na zumhnak in fadaw damter na si cang. Tho cang law kan damter cang a ti. Dawtmi fanu fapa ngeihthiam na si cang. Na zawtnak cu Jesuh nih an damter cang. Vailam cungah dawtnak in thisen a luang i a zumtu ca damnak si ṭha bik a si. Jesuh lawng hi kan damnak, thinlung thlarau a zawmi na tho cang u. Na zumhnak in fadaw damter na si cang. Tho cang law kan damter cang a ti. A dawtnak in a kan kawltu, zaangfahnak in a kan khamtu, velngeihnak in a kan cawitu. Khuaruahhar chim thiam lo, hi tluk tiang in a kan dawtu, an chim vanram hmanh ah mi um lai lo. A lu cung i hling luchin le an tuknak bual le hma cu damter in kan um cang. Hallelujah. Lei le van hawl in a za lo. Kan cung Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih ah cotu kan si. Mifim pawl mual khoter ding le mirum hna ning zahter awkah santlai lo rual a kan autu. Khuaruah a har, chimthiam a har, dawtnak vialte cung i dawtnak, a zaangfahnak cu kan nunnak a si. A lu cung i hling luchin le an tuknak bual le hma cun damter in kan um cang. Hallelujah. Lei le van hawl in a za lo. Kan cung Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih ah cotu kan si. Kan sualnak le palhnak bangin kan cungah le ruh siang loin miṭha bangin a kan vengtu. Nifatin kan herhmi vialte sian lo ngei lo a kan petu Bawipa a ṭha a ṭha sunglawi chin seh. A lu cung i hling luchin le an tuknak khua le hma ahcun damter in kan um cang. Hallelujah. Lei le van hawi in a za lo. Kan cung Pathian a kan dawtnak. Thiang Thlarau a cawl a kan umpi ti kan hngalh. A buai in kan buai lo. Hlasak hna nuamh ning, kan zan ning Thiang Thlarau nih a kan umpi. Bawipa cungah kan i lawm tuk. A cawl ti kan hmu, a cawlcangh ti a lang, kan zaang. A buai in kan buai kho lo eh, van nolh thluahmah sak peng hna kan duh. Cucu Thiang Thlarau rianṭuannak si. Sihmanhsehlaw kan i lawm i atu caan cu thawhlawm kholhnak si lai i Khrihfa upa pahnih van rau le thla ka van cam ta lai. Selaw thla kan cam lai. Maw Pathian kan i lawm tuk tuzan zongah i bantuk in lam kan an kan hruai. Nangmah biak timi paoh ah biafang cu pek a si bantukin peknak he ai ṭhen khomi si lo caah atu zongah nangmah kan in biaknak ah na kan pekmi thluachuah tlawmte kan in pek dingmi si bantukin kan in ti khawh tawk te si bantukin Bawipa tu zongah na kut thiang kan van i dap i thluachuah kan pek piak ko na sunparnak dingah si ko seh. Kan i lawm Jesuh min in lunglawmhnak kan thlan cam Pa Pathian. Amen. Cu lio ah cun kan u sai lo nu le mah fel kan van sawmnak si lai i hla zong a van sa pah lai. Cun bia zong bia tawi te kha van chim pah lai. Sine se van sawm dia kut beng buin sawm dau se welcome clapping our hands. Sine se hika hiya. Hoi kan hla. CBC Khrihfabu mipi vialte kuca ka tlai hna ka ris ani kha chibai ka buk vek cheu. Voina hian hei Sailo nu ka nu tia ka ko theih zara le Dr. Paul Reverend Dr. Paul zara in hma ka ding thei hi ka lawm tak zet ani ti ha ka sei masa duh a. Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Ka han ka theih hngalh ciami Sailo nu le Dr. Paul an si le anmah le Pathian thawngin nan hmai ka dir khawhmi si caah kai lawm tuk. Bawipa min in nan kut kan tlaih hna. Keimah hi dik tak chuan lai ka nia. Hlawn do, ma fili hlawn do ti kha lai nu chu ka nia mai ro chu a tong hi ka thiam lo lusei tong ka hman angai min lo hre thiam ula. Keimah cu dik tak ahcun Laimi ka si hlawn do ka si ti second ma CBCSA nubu kon president zong khi hlawn do si ve le Laimi phun ka si e sinan holh ka thiam lo caah hin Lai Lai holh lakah Mizo holh in ka chimnak si ti. Zanin ah hian thusawi turin min sawm lova, zai turin min sawm a chuvang chuan thu ka sei rei dawn lova, hei speaker te kan ni si lova, chuvang chuan zai thiam in ti viau lo mah ila Pathianin rawngbawlna zanin ah min pek avangin hla chu Pathian ropui nan ka rawn sa dawn a ni. Tuzan hi speaker ca nan ka sawm mi si lo hlasa tu ding nan ka sawm cangah caah biatam chim loin hla tu ka van sa la ti tawi tein keimah in nangmah chanchin ka kan soi photang aw lai tong in sima hi ma feli hi nan theih bantukin Mizoram ah cun tu lio ah cun nu lakah a lar bik mi si ko cucu Bawipa thawng in a si cun hi ngakchia te si ko nain theologian lei zong ah hin master tiro hei theology oh, master degree kha a ngah mi si le speaker zong ah Mizoram ah pa pa pawl group zong nih khin an sawm tawn Khrihfabu zong nih an sawm ve mi bak khi si cun thlarau le biatak in an nih chungkhar hi a nung mi an si le miphun le ram caah miphun Lai miphun zo hnahthlak pawl hi kan i khat dih kan i unau taktak chok khat kan si ti zakhat ah zakhat a ṭanpi tu chungkhar an si le a cheu nih cun pialsual bantuk a ruatmi zong an um sinain a si lo miphun ah a fiang bak an si la tuzing ka chim bantuk khan Lunglei itu Aizawl khuapi ah kan hman lan timi Lunglei lam i Thaizawl Thenzawl Thenzawl khua khin a pa le anmah chungkhar nih an sakmi lungphun pawl phun 12 Laimi hi miphun phun 12 kan si an ti i lungphun phun 12 a um cu cun Halkha Lai hi Hlawnching, Hlichal, Bawitlung hei ti pawl khi ai then 360 tiro kha kha 360 hrawng khi kan um. Phun hlei Tidim ah cu kan theih khawh lomi research a rak tuahmi hi a mak taktak khi si. Mizoram a tlungmi pawl nih va zoh ve man hmun le pi taktak ah Bawipa nih a kan serpiak mi ding hmunhma te khi an rak hmuh i Pathian a chimh ning nain sak kan timh. Vawlei Aizawl lak i hall lian cem, Mizoram lak i hall lian cem, miphun miphun hall ti khan a min zong kha mu sak kan timh le cucu tu hi an i ot cuahmah lio si i cuca zong ah cun thla campiak hna u si. Cucun an rianṭuannak hrim a ropui tuk. Nai ah talk show a tuahmi kha nan van hmuh ko la. MZP nih a tuahmi talk show zong ah khan host a ṭuantu kha si i khan i khan tampi Mizoram le kanmah karlak zong ah khin a van remh hi thil ṭha lei in a tuakmi tampi an um. A si tak khi te tiah tampi a lung a fiang lomi zong an van i thleng le anmah hna a fimthiammi hna hmangin thil he ai thleng ai thleng ṭhan ko la, ṭha chinchin lai. Tu thil kan tonmi ah ziah thla Mizo hi nan dawt tuk hna, Mizoram anih cu Mizo zong si lo cu mu, Laimi bak, Mizoram ummi nan dawt tuk hna, keimah hna hi pumpak in a ka ka ṭaih kheih mi an tam ngai, Mizo a dawt a dawtmi hna nih tu hi olok kan chawnh cang hi a ka timi an tam ngai. Sinain mu daw hna hlah usilaw atu kan miphun pawl khi ka khin khi ti khin an um kho bak la lo cu. A cunglei pawl YMA le YLA vialte zong nih an van kan chimmi cu nanmah pawl a kan dawtu pawl CBCUSAP hmai zoh bak khin a kan neng tukmi zong he kan ṭhawl rih hna lo ti bak si ko. Cucaah cun piang tein chim ahcun kan dawt chinchin hna hau. Dawtnak cu Pathian duhmi zong si, Pathian zong ai lawm la, kanmah thinlung zong a dam i kan miphun in direct in kan dawt hna seh, direct in kan dawt hna seh, kan raltlan direct in kan dawt hna si, anmah kan dawt hna mi te hi timi te kha ka van chim duh i cun pastor pa nih a van chim mi zong kha hika hin Sunday zan ca ding zong kha hika hin hall an sak cuahmah mi hrang te zong ah cun a si kho hnga maw tiah kan ruah caah khan a si thiam a si ahcun ṭha in nan kan ceihpiak a si ahcun Sunday kha thawngṭha kan chim hnu nu bu pumh dih khan tlawmpal te hlasak ṭinak khi van nei kho si lo cu ṭha tuk hnga tiah nawlpat zong kan van in duh hna i tete cun hika Grand Rapid ah hin hika unu sinah um speaker zong a van sawm khawh si. Hmun ka kip i ummi kan miphun pawl zong nih khan thiamsang mi Lainu kan i neihmi si ti te kha ka van chim duh le tuah hi miphun kong ah a fiang bak mi amah hika hong kan tlawn tikah hin Laimi ca zong ah hin tampi a kan chim ding mi zong ai uam mi khi chimrel ding tampi a neihmi um caah hin Bawipa nih remcang hon a van ruat le a tira khan in hmutur khan kan ti reng a Pathian in rem a ti lo a Pathian rem ruat hi a va ṭha tak em. Zan ina hi han hei helai hmun ah kei ni nupa rong bawl nan kan ron kal na nang po helai ron kal ve kha kha Pathian hi chu a cha a hun te a ra thin Pathian ani ti kha kan soi du ahcun voidang an tonnak ding kan ni ti lengmang ko nan kan i tong kho lo. Zei ah hi kan plan mi zong si lo, hika bak an van kan sawm le kan hong le ani hika rak um ve cu kan khuaruah bak hi har alang hlat kan i chawnh lengmang mi hi. Hi Bawipa nih hi caan le hi hmun hi nanmah Khrihfabu ca a dawtmi Khrihfabu ca le kanmah nupa ca amah ca zong ah hin Pathian nih hin a khan bakmi caan le hmun a si caan kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Ni le zai oh han sai bel la. Manipur a buai khan Manipur ah kan zin a, tichuan Lamka ah khan thu ka sawi a. Chutah chuan Pathianin harsatna kaltlanga Zofate hi Krista leh thisenah unau kan ni tih kha puang chhuak turin Zohnahthlak hrang hrang ah khanin hnenah khan harsatna karah thu sawi turin Lalpan min tir a. Manipur a buai cu kan theih cio mi si kha lio ah khan kan va kal i Bawipa nih hi tluk a buaimi miphun u le nau karlak ah buainak a chuakmi vialte hi remhsiamtu ding fiantertu dingah Bawipa nih hin rian a ka pekmi hi si ko rua ti hi ka thinlung ah a ummi si. Tichuan kan hriang a Burma Myanmar a buai a rei tak kan buai tichuan Thantlang district ah khan indo lai khan rawngbawl turin ka kal a, chutah chuan kan pa fain kan kal a, thusawina hun leh zaina hun te ka nei a, lai hla pawh kha ka sa nghe nghe a, ka thiam vak lo nakinah chuan Sunday zanah chuan lai hla ngei rawn sak te pawh kan tum tawng a, chutiang chuan Myanmar lamah te pawh rawngbawlna ka lo nei tawh bawk a. Thlantlang hi bantuk a kangh hlan te ah khan a pa he khan kan kal i lai hla saknak caan ṭha zong ka va nei kho i atu zong hi lai hla. vei van sa kho deuh la lo nain hnu ahcun Lai hla zong sak piak khawh ka van in zuam te hna lai. Cuta ka zai hma a thil pakhat chauh ka soi duh cu voi tam tak Zofate in pumkhat turin hma kan la a, pakhat kan ni Krista ah le thisen ah unau kan ni ti te kan soi fo ani. Amaherawhchu harsatna hmangin tunah hian chhiatna hmangin Lalpa thil tum zawk ani vangin Lalpan Zofate zawng zawng in min phuar khawm mek a. Zo hnahthlak pawl hi unau kan si thisen khat kan si tiah kan chim lengmang kan chim lengmang tawn. Asinain tu thil a cangmi nih hin khatlei khatlei buainak a chuakmi hi Pathian nih hin i pumkhat hna seh ti lam lei hoi in a kan kanhmi si ko rua ti hi ka ruah ning si. Kei chuan Mizo vek kan ni ti te Chin vek kan ni emaw Halkha vek kan ni ti lam ah kha ka rawn sawi dawn miah lo ania. Kha kha Lalpa min hriat tir a ni lova. Amaherawhchu he Bible Pathian thu atang hian Zofa te hi Josefa tu leh fa Bible atanga Israel fa kan nih thu zawk ahi. Lalpan min hriattir a tum a, hnam thlan kan nih zia leh rah chhuah tur hnam kan nih thu hi Lalpan min hriattir avangin tuna Zofate Pathian biakinn pui pawhin hnam biakinn kan inpumkhatna tur biakinn pui a ni tih kha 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 a pawimawh lai ber a nih vangin Lalpa thil tih tum kha ka rawn sawi chhuak phawt a ni. Atu in hnam biakinn miphun biakinn ti kan sak cuahmah mi zong hi hi biatak tein nan rak ruah cio ah ka duh. Kei nih cun Lai kan si, Chin kan si, Mizo kan si tiin chim hi ka chim la lo. Sinain hika Bible chung i um ning in Israel fa hna miphun khat ah unau kan sinak chawkkhat kan sinak hi Bible hmang in phuan dingmi tampi ka nei. Ale, Zoṭawng ka sawi kha tam zawk kha chu in hrethiam turah kan ngai ringawt a. Chuvang chuanin tunah pawh Lusei hla ka rawn sa dawn a, keima testimony hla a nia bik takin hei ka u a rawn awm a, kan upa ber Mamuani ama pual deuh pawh a nia harsatna hrang hrang mihringin a kan tawh natna te, damlohna te, hrehawmna te karah hian Pathian hi a la nung a ni, Pathian hi a tha a ni kan tih theih ah hianin Hallelujah Pathian that zia hi kan lo hmu thar thin a, kan lo tem thar thin a, chuvang chuan he hla hmang hian Lalpa chawimawina hun ka rawn hmang dawn a, Lalpan a malsawm ngei pawh ka beisei ni. Atu ka testimony hla ka van sal a, kan harsatnak chungin Bawipa nih a kan chuahnak ka testimony hla si. Kan an chungkhar harsatnak an tonmi vialte zong kha tampi a rak um ve. Voi dang a testimony zong hin kan kan theih tawn i cu chung cun a kan chanchuahtu cu Bawipa si timi ka testimony hla ka van sa lai. Mizo holh cu nan theih pah nguat dingah ka zumh ko ti. Mizo holh a theimi nan kut van thlir ne ko. Mizo holh eh tu ka lehmi kai palh men lai si. A theimi nan tampi, thei lomi zong kan um ve caah leh hau caah khan si siseh, amah sinah caan kan pek cang lai i thangṭhatnak hla ngai dingin kan van in sawm hna. Ka lawm tuk e. Aw Lalpa min hruaina lamtluang ti kha. Lalrunmawi. Aw Lalpa min hruaina lamtluang ah hian Kong chuk cho le bumbo ka zaw lai in Chingmit luai thli nul cang nih a um ṭhin Keimah mai chuan ka kal thiam lo mahse ka hnenah um Lalpa ani. Amen. Ka lawm na hi ka puang seng lo ka engkim a engkim ini Lalpa Ka nei tawh che ka lal turin ka duh ber che ka hmangaih che Lalpa. Aw Lalpa min. hruainak lamtluang ah hian Khuavel tehna hmangin min te dawn seh. Ka tling zo lo min ngaidam rawh Lalpa. Engan kei kher min lo thlan le i thu puang chuak tura min tir mai le. Amen. Ka lawm na hi ka puang seng lo ka engkim a engkim ini Lalpa. Ka nei tawh che ka lal turin ka duh ber che ka hmangai che Lalpa. Aw Lalpa min hruainak lamtluang ah hian ka ding le vei ka hnung le hma i hruai. Amen. Ka mawina le lawmna i lo ni e. Mitling lo hi tling ah min puang i zara engkim hi ka ta ani. Ka lawm na hi ka puang seng lo ka engkim a engkim ini Lalpa. Ka nei tawh che ka lal turin ka duh ber che ka hmangai che Lalpa. Ka nei tawh che ka lal turin ka duh ber che ka hmangai che Lalpa. Lalpa fakin om rawh seh. Sini selaw kan lawm khop mai ani a. Mak khop mai, tha khop mai a. Pathian nih mal sawm rawh seh. Thank you, wonderful singer. So, so tu cu singer pahnihnak a ra cang lai i kan i ngaihmi singer pahnihnak si lai. Tuzan cu kan u Sailo nu kan van sawm ve lai. Sa dingin kan zapi kut beng in van sawm ve seh. Ma fel i van sak ko van sak cia. Ka van zam pah e. Nan nan senior pastor he ka u a ka ti chel ka nu a ka ti chel. Voi khat cu ka hawinu a tupa te nih kum thum sila ah Sailo nu hong kan leng ti la ma ka hawinu nih ka pipi ti ti la pipi zong sela Sailo nu ka ti ko la ti Sailo nu ti zong ka ti ko. Ka u le ka nu ah khan a buai deuh rua ka ti ka nu hong ka ti ko bia rin ti kha se ka van chim duh. Kai lawm tuk a sunglawi tuk hringhran tu ma feli zong Bawipa nih hika hin thaizan zong kan telpi lai Sunday zan zong te khan caan kan hmang ṭi hna lai. Tuah thisen kong tuchun ah kan cawn bantukin Jordan ah damnak a um lo, a bia lawng, a thisen lawng kan ca damnak timi hla te kan i hrawm ṭi hna lai. Kalkata lam Jesuh a pan a zawmi kan damnak ding le a thimi an thawh ṭhannak ah thihnak lam lei ai thim. Kan Bawi Jesuh a tuar kho lo, a tlau ciami a kan kawl ṭhan. Sualnak hma he kan um lio ah ka fara kan damter lai. Pathian a ṭhat zia hi nifate in chim law, fahniang rocotu a kan ti. Nifa kan nunnak cai din awk a kan pe, thlarau nunnak petu a si. Thlarau mita mitcaw kan si, thlarau mita hnachet kan si, thlarau mita mizeng kan si, thlarau miphar kan si. Rili sen kan teinak si lo, nelvapi kan ṭhawnnak si lo, Jordan ah damnak a um lo, a bia lawng kan ca damnak. Pathian a ṭhat zia hi nifate in chim law, fahniang rocotu a kan ti. Nifa kan nunnak ca eidin awk a kan pe, thlarau nunnak petu a si. Pacang salnu Lydia hmangin zumtlak sal ṭha pawl a dir ve. Anmah le sining te cio in Pathian ram ca an ṭuan. Judah nu nih rimhmui man sung a ngeihchun he Jesuh a pan. Bawipa caah uimi ngei lo thumi lungvar cu a co. Bawipa a ṭhatzia hi nifate in chim law, fahniang rocotu a kan ti. Nifa kan nunnak ca eidin awk a kan pe, thlarau nunnak petu a si. Miphun sang le nauta zong hi Bawipa mit ah kan i khat ko. Daithlang in rian ṭuan tu hna cu dantatnak an tuar lai. Kan tlin lo rian a kan fial lo, kan ṭuan khawh tawk fialmi kan si. Thlarau fapal an zun tikah ṭuan man zun ding Pathian hmai ah chim law, fahniang rocotu a kan ti. Nifa nunnak ca eidin awk a kan pek. Thlarau nunnak petu a si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. A donghnak lei kha ka timing van au deuh le live in thaizan lei hna kan sa ṭhan te la kai lawm. Tuzan cu ka kai a van tam le theithiam ko law zeiti awk ṭha. Ah, sei kan i lawm tuk hringhran na tang peng rih ko tu tiang keimah na ka lo na tang peng rih. Se tluk in thla na sa kho rih kan i lawm. Sine selaw Bawipa nih lam in hruai hna selaw dan pahnih ningin Bawipa nih rem ti ahcun se biatak te live in her ahcun thaizan zong ah zarhpini zan zong si te lai ca kan van i lawm tuk in pahnih in thiam khop mai a tunge i thiam ka tia in pahnih nan thiam zok ka tia amak khop mai Pathian in malsawm rawh seh si si se ka van chim than ka cawn pah he mu sene selaw tu caan cu kan thawngtha kan phuangtu ding fapa kan sawmnak caan si lai i kan zapi tein kut bengh buin sawm na usih. A herh ningin thawngtha chim dih ah a herh ti ningin ka pa nih kan hruai te lai i thlacamnak in maw a kan hruai te lai amah nih a kan donghter te lai thla kan sa ti lai lo timi te ka chim ka duh. Tuzan caan zongah Bawipa nih a kan zaangfah i minung hi vialte amah thangṭhat kho dingin le a biathli a biathup a bianung thei kho dingin hika tiang kan hruaitu Bawipa a min thangṭha ko seh. Sunpar le ngannak vialte Bawipa nih co dih ko seh. Hallelujah! A bia duhmi vialte hna nan cungah Bawipa nih thlawn chuah ko hna seh. Hei zan in hi Aizawl ah ka ngaihsan em em. Sailo nu hian Mafeli Mafeli a ti reng a min hrilh zing lutuk a. Hei kei pawh in hei ka tlang nel tawh a online ah i thusawi te i zai te i pa thusawi thleng thleng khan ka lo ngaithla ṭhin a ka lawm em em ani. Hei naktuk naktuk zan ah te pawh hei Lalpan hun ṭha min pe sela concert neih theihna tur pawh hei kohhran upa te inkhawm ban ah an han rel anga a remchang turah kan ngai a ti kha lawmthu kan soi a. Hei ma fel hi engkim ah a ti thei zirna lamah ni seh tin soina lamah pawh ni seh hmelṭhat lamah pawh ni sela engkim ah engkim ani tih hi ka soi duh bawk a. Chuvangin i pa Sailo pa hian hming thar ka pe che nula Aung San Suu Kyi ka ti tawh se nia. Hei zo hnahthlak zong zong min suihkhawm tu tur Pathian remruat i ni e in pa fa in kan ṭawngṭai pui reng dawn ani. Heta kohhran hralanga thu te i soi anga Mizoram ah te pawh thusoina platform tam tak i nei a i thusoi aṭang hian hei kan fing anga hei unau chulkhat chuak kan nih zia te pawh kan chiang tulh tulh dawn ani tih hi kan soi duh e. Kha sile vaya Pathian bia kan van rel lai i caan kan neih ning hoih in caan kan hmang rih tuah lai. Luka dalhra caang 20 le caang riatnak a si lai i ka rel lai i ka hnu tein nan ka zulh rih lai. Jesuh min in kan nawl hna. Jesuh nih cun tio na bialehnak a hmaan cucu va tuah law na nung lai tiah a ti. Sihmanhsehlaw phungbia cawnpiaktu saya pa nih cun thiam hun i coh kha a duh i ahodah ka innpa cu a si tiah Jesuh kha a hal. Ahodah ka innpa si timi hi tuzan ah kan i hrawm dingmi thawngṭha si lai i cuka Pathian bia ka luh hlan deuh ah Salm 133 te hi van luh hmasa ta ka duh. Van ka zul tau tlawm tein unau rual i remte khuasak ṭi hi zeitluk in dah a ṭhat i a nuamh. Hermon tlang dap Zion tlang cung a tlami bantuk a si. Zion tlang ah cun. thluachuah kan pek hna lai tiah Bawipa nih bia a kan kamh. Zungzal nunnak cu Bawipa nih a bia thluachuah cang caah min thangṭhat si ko seh. Kha Salm 133 in ka thawk tuah lai. Unau rual i rem te um le i dawt hi zeitluk in dah a nuamh i zeitluk thluachuah hmuhnak dah a si ti a ti. Hi ka bia hi phun hnih in lak khawh si i taksa lei u le nau i dawt zong a ṭha tuk i tu bantukin miphun khat le miphun khat i dawt le i rem zong a ṭha tuk i amah belte zakhat ah zakhat i dawt taktak cu a si kho rua lo hi teh kan buai cur ko hi teh hi kha a si ah thlarau lei ah zeidah hi kan a kan cawnpiak kan ti ahcun caang hnihnak in ka van fianter lai. Aaron hi anih hi tlangbawi Aaron raithawi piak tawntu pa in a thok i a luthlung in a khabe ah a vung luangmi olive chiti a ti tikah hin kha unau rual i dawtnak kha olive chiti a tahchunh ai. Olive chiti in a kan cawnpiak duh bikmi hi Thiang Thlarau hmuhsaknak a si deuh. Thiang Thlarau rianṭuannak in Aaron luthlung le khabe a vung luang i cu angki hngawng ah a vung luangmi olive chiti bantuk a si tiah a ti. A hme pathum ah peh rih. Hermon tlang dap Zion tlang ah a va tlami bantuk a si i kha Hermon tlang le Zion tlang hi kan nupa in Pathian dawtnak in kan va phan bal. Hermon tlang cu Israel ram i chaklei pi ah khin a um i cucu Zion tlang he meng zakhat dengmang ai hlat. Ai hlat ngaingai. Hermon tlang cu Hermon tlang hi pe 9232 a sang a ti. Kha Hermon tlang sangpi kha si i a tang i meng zakhat a va hlatnak Zion tlang meng 2500 lawng a sangmi ah Zion tlang i dappi kha hi Hermon tlang dap ai thokmi kha Zion tlang ah a va tlami bantuk hi unau rual i dawt cu a si tiah a ti. Cucaah taksa lei kan i dawtnak nakin thlarau lei dawtnak a kan cawnpiaktu si i zeidah chim duh kan ti ahcun Hermon tlang vancung khua in Bawipa Jesuh nih a sunparnak kaltak in a ra i Zion tlang hi vawlei ah Calvary tlang ah vailamtah thihnak in a thisen luang in a kan khamhnak thawngṭha a kan hmuhsaknak a si. Zeicahtiah a donghnak ah hme cu zungzal nunnak cu a ti cu. U le nau i dawt cu zungzal nunnak conak a si lo. Cucaah cun hika a chim duhmi te zong hi aw tuchun kan cawnmi Bawipa Pathian nih van sunparnak kaltak riangmang in vulei le cun meng zakhat dap cu hika dap kha thli nih hranh seh law meng zakhat ah a tla bal la lo. Horha zong in ti nih luang seh law kha a si kho lomi te kha a si i Pathian bia thlarau le biatak in a khat i a theithiammi hna nih cun sui lungvar an i char bantuk a si ee tiah Cathiang chungah kan hmuh. Cucaah cun Vanlal Sailoa nih hla sakmi cu Bawi Jesuh van sunparnak hi a rat lio ah hin Hermon tlang in Zion tlang le kal lio ah hin vanmi ten ui mah se an dang zo lo ve. Vancung mi nih Bawipa hi vancung ah hi tluk in a chun a zan kan in thangṭhat mi khi ka Calvary tlang i thihnak na va in ding cu kan in siang lo kal duh hlah an ti le an tlaih ko nain an tlai kho lo. Zei ruangah nan tlaih kho lo? CBC Grand Rapid nanmah ruangah vanmi nan tlai kho lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Zeitluk in dah an dawt hna. Vancung nuamhnak nakin nanmah sin i hell tla lo ding i khamhnak tuah hi a duh deuh ruangah a si timi te hi si kan van langhter. Kha tu a van i peh ṭhiam ko. Hi phungbia cawnpiaktu saya pa a ra i Jesuh kha foih a hung zalh. Bia ka hal la le ka let kho hlah seh ti khi ai tinh. Sayapa, zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai? A van ti i Jesuh nih Baibal Cathiang ah na rel maw? Zeitindah Cathiang nih a chim? A Jesuh hmanh nih Cathiang ah va zoh u ti lengmang ko hi aw he. Ka ruah ning cun cuticun khati khan si la lo he. E, Cathiang chimmi kha van chim i Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na nunnak, na thazaang, na ruahnak dihlak in na dawt lai i na innpa zong kha nangmah nai dawt tluk in na dawt ve lai tiah Cathiang nih a ṭial. Jesuh nih na bialehnak, na Baibal chimmi te a hmaan bak. Cuticun va tuah law zungzal nunnak cu na hmuh lai ee. Kha cuticun a ti ai. Cu tikah mifim pa nih, lawyer pa nih Jesuh nih ka let kho ti hlah seh ti le ka innpa cu aho hi dah a si tiah bia hal. Jesuh nih na innpa cu anih kha si a ti ti lo. Tuanbia na chimh ai. A tuanbia kan van zoh lai. Kha atu ah hin zoh u law hi Grand Rapids ah inn le lo nan nei bawipa an zaangfah hna le na innpa van kawl hnik a si mu. Na inn hmailei ah innpa na inn car lei innpa pahnih, kehlei ah innpa pathum, orhlei ah innpa pali. Kha pali kha loh theih lo kan nei. A pawng tete he van rel cun innpa tampi kan nei. A siah teh zungzal nunnak khamhnak conak ah na innpa hi nangmah nai dawt bantuk tein va daw hna. Lahkhah thong thum na ei le lahkhah thong li dollar thong li na tlunpi le thong khat cio phawt an hau. Kan phaw hna maw? Phaw hlah. Kha. Cu ve bantukin zei dangdang thluachuah kan comi, lawmhnak kan tincomi vialte a caancaan ah rawl hrawn le meh hlei hna cu kan i ṭhen ko e. Kha cu kanmah tai a hleimi te pei si ko cu. Na innpa nangmah nai dawt bantukin va daw. Ka innpa cu hodah si timi te hi tuchun ah ka van chim ta rih lai. Tuzan tiang kan thawngṭha hi tuah ding pakhat hmanh kan fial rih hna la lo. Pathian biatak biathli biathup theih ding lawng te Bawipa Pathian le a Fapa Jesuh nih an lim cia cangmi kan theih khawh lomi kha thei dingah tiah hi tuzan bia te zong hi si. Sermon tampi nan theih ko lai. A ṭha lo ka ti lo, ṭha ko. Tu lio ralzam tampi an um i tangka tho u, bawm hna u. Hi hi CDF CDM tampi an um, ralhrial tampi an um. Hi Liai Hnin ti bantuk Manipur tiang zong in hi Bangladesh lei bawm kan unau zong bawmh an hau kan ti. A caan ah Mizoram pi zong kha a min ve le America ram ah tlawm kan su le Mizo lei min bawmhnak kan kalter. A ṭha tuk. Khakha a si ah khati bawmhnak kan tuahmi kha zungzal nunnak a si hnga maw? Zungzal nunnak hei si sual seh law Jesuh kan herh ti lo. Cucaah khakha zungzal nunnak a si lo ti hi tuzan ah ka chim duh ko rih. Jesuh tel loin zungzal nunnak um kho lo. Jesuh tel lo i zungzal nunnak lamdang kawlmi cu Jesuh zei rel lo. Pathian lung a fahter cemtu, Pathian thin a dam cang kan timi dam lo a tuah ṭhantu cu Jesuh tel lo i kham ai timmi hna an si. Jesuh nih na innpa kan chim la mu a ti i voikhat ah mipa pakhat Jerusalem in Jericho lei ah khual a tlawng i a ti. Jerusalem cu hi vei ah thluachuah hmuhnak khua hei ti ko sih. Jericho cu chiatserhnak khua. Thluachuahnak in chiatserhnak lei ah mipa pakhat khual a tlawng ee. Cu lio ah damiah nih an tlaih i thil lo nung lo in an vuak i a thil an chuh i cuticun lamkam ah an kaltak tiah a ti. Cu lio ah cun tlangbawipa khualtlawng a ra i mizaw pa hmu nain a hrial a lanhtak. Levi mipa ra i a hmu ko nain a hrial a lanhtak ve. Cu hnuah pathumnak Samaria pa a ra i mizaw cu a hmuh i a zaang a fak ngaingai i tiah a ṭial lai. Pathian bia tahchunhnak khi biathli biathup lawng te na chim cu. Nihin chun i kan cawnmi Pathian thinhun thindam hna kha ai thup dah aw. Ai thupmi van hmuh cu a nuam tuk hoi le maw? Kha kan van fianter cang lai. Khualtlawng pa Jerusalem in Jericho lei a kal i damiah nih an ṭeh i thilo nunglo an tuahmi hi mizaw pa hi nangmah na si. Van i chim ta nan mit kula kan caan sau pah hi. Damiah ṭeihmi mizaw pa kha nangmah dawh na si aw van i ti u nan pawngmi cio kha. Nangmah kong a si. Tuanbia si lo hi aw. Pathian bia khati lengmang khan kal cu. Mizaw pa thilo nung lo damiah nan ṭeih damiah cu zei Satan. Satan nih nangmah le keimah kha tu chun cawng mi nan lung fiang tuk la. Thilo nung lo in a kan chiah ta e. Thilo ti cu zei? A thi lo, kan taksa a thi lo. Nung lo te zei? Kan thlarau hell tla ding a nung hoi lo. Thilo nung loin half dead in an kaltak i ti. Tlangbawi le Levi in an lanhtak timi zong kha an va sual ve ti hna hlah u. A chim duhmi cu zei? Pathian rianṭuantu hna, pastor zong, evangelist zong, Khrihfa upa zong he misual hell tla ding khamh khotu kan si lo caah tlangbawi le Levi pa mi khamh kho lotu nih an hrial. Sual puh hna hlah u mu. Mi khamh kho an si lo ti langhternak si ko cu. Cu lio ah Samaria pa ra i a zaang a fak ngaingai i a saṭil cung in a ṭum i a hma a ṭawl a ṭawl le a hma khan chiti a thuh le mitsur hang zong la ṭawl hoi le a rang cungah a citter i riahbuk ah a kalpi. A va mak ve. Samaria pa, Samaria timi hi Bible thiamsang an kan cawnpiak tikah Israel mi Judah mi ramdang i salam va can ah nupi pasal dang an nei, kahpia fa an nei hna. Kahpia fa simi paoh kha Samaria an ti hna le an nautat hna. Ti a cawimi nu Samaria nu zong Jesuh nih ti a hal lio ah ziah Samaria eh, Judah tlangval nang na si kan nih nautatmi kan si ziah ti na ka hal ngam kan ti nan din ngam bal ṭung lo kan hrai nan tong bal ṭung lo ti khi si kha cu Samaria pa cu a ra i kahpia pa ra kahpia pa Samaria pa hodah si Kahpia pa van lei minung zong a si i Mary chung a chuakmi van lei le vulei lei kahpia Bawipa Jesuh a si. Bawipa min thangṭha ko seh. Nangmah thlopbul dingah a ra. A va mak ve, a hmuh bakin a theih mi si lo. A zaang a fak ngaingai i a va mak ve. Pathian dawtnak hi oh, ruah lengmang chim lengmang ah hin dawh a dongh khawh lo cu kha cu lawng a si lo Johan dal riat caang 40 le caang riat zong ah hin Judah mi nih Jesuh cu nang cu Samaria mi na si i na chungah khuachia an um khah tiah an ti ve. Samaria pa Jesuh a si. A thlop a thlop a bul a bul i a thi dingmi kha a nung i a saṭil cungin a kalpi hnuah riahbuk ah a va chiah i buk hngakpa kha tangka a pek i ai thlopbulnak dingah nangmah nih rak zohkhenh law sanpioh caw hnuk maw zei le zei dek rak damh piak law he cu bantukin damiah nan ṭaih i thilo nung lo a rilmi ka van cawimi si hi tiah ṭha tein a chimh. Kei tu cu khual ka tlawng lai i ka rak kir pah ah na thlopbulnak man dang na chapmi vialte kan cham dih lai e tiah a ti. Kha a va ṭha ve. Cu lio ah hi buk hngak pa cu zei khi dah a chim duh hnga? Buk hngak pa hi phundang in ka chim la Khrihfabu hi buk hngak kan si. Buk hngak pa sinah mizaw pa ra i member kan la le piangthar lo bun kan ra le thi lo nung lo in kan ra le kan thlarau a thi kan taksa nung le Khrihfabu member kan la. Cu tikah buk hngak pa le mizaw pa mizaw pa hi a van i ṭhang lai i tuan deuh kha cu an conscious a si. Zeihmanh thei lo, chawnh a thei lo. Atu cu he a van congh van congh cang le a van conghnak zong kha Samaria pa pekmi tangka in a si. Jesuh pekmi Pathian bia in a van thlop van thlop i Adam a lungfim tikah zeidah chim hnga Bible a ṭial ti lo. Atu hi khua zeidah ka phak tiah a hal lai. Buk hngak pa nih a chimh dingmi cu Samaria pa nih a cah tami vialte kha Jerusalem in Jericho lei khual na tlawn lio ah damiah nan in ṭaih i na thil an in chuh thi lo nung lo an in hrilh lio ah tlangbawi pa rai an lanhtak Levi mi pa an hmu nan an lanhtak Samaria pa a ra i an zaangfah tuk hi a saṭil cungah ṭum in hi mitsur hang le olive oil in na hma vialte a ṭawl i mitsur hang Jesuh thisen thisen chuah loin sual ngaihdamnak a um thei lo. Thisen lo in Pathian thin a dam kho lo. Thisen lo nih kan sual cia ṭawl kho lo. Kha Bawipa zanriah i thisen mitsur hang kan dinmi khi a mitsur hang taktak si loin Jesuh thisen nih zeizong te kan hel tlaknak ding tla lo ding a tuah ciami vialte kha Jesuh thisen a si. Mitsur hang in a hma ṭawl a hma cu zei a sual ci kha a ṭawl thenh viar i aw cum a si a van ti lai i mizaw pa lungfim mi nih hin zeidah theih a duh cem hnga ka nupi le ka fale khua thlan um tinak nakin e ka inn le ka lo ka motor ka neihchiah ka tangka ka bank a khongh vialte timi nakin Cu tluk thilo nung lo ka um lio i a ka zaangfah i atu nung lak i a ka thlopbultu pa Samaria pa cu mi zei bantuk dah a si hmuh ka duh tuk ee ti hi a biahal cemmi si lai. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Aw a zei dangdang kha a dam tuan si lo. He tla dingmi van kaitertu cu Jesuh lawnglawng a si. Jesuh cu hodah si? A mui khoi zei bantuk theih kan duh bantuk hin mizaw pa nih theih a duh i cu tikah biakinn ah tuchun zong kan cawng le zei member nan si sawhsawh mi hi zumtu van kai ding nan si thlu rih lo khah kan ti. Born again Christian hrin ṭhan bak a hau kan ti. Kha vialte kha zei buk hngak pa pa si tol le keimah nih thi lo nung lo i an hliam mi pa nangmah kha na lung a van fim la kan in ruah cuahmah si. Cucu pei na si cu Eden dum lio ah pei te khan Satan nih a hlen hna le hi an nun vialte ah sual cia rawn cang le ti kha kan in chimh cuahmah hna. Cu ma si nan van ti bakah zoh hmanh u. Zahan kan i pumh i hla kan sakmi le tuzan kan hlasak hmanh hi a van i dang tuk van le vawlei bak a lo. Hi ka fanu ma feli hlasak ruang zong si kho ko. Sihmanhsehlaw amah sak hlan i praise and worship ah pei a nun tuk cang cu. Zei ruangah Samaria pa a kong kan van theih le kan i lawm le Thiang Thlarau in kan chungah inn sin a van kan pamh tikah aw hi kan theih lo kan aw dihlak hna rak chuak ko cu. Kut beng ngam lomi hna nih kan van bengh hoi le aw. Kutthlir ai harh tukmi hna nih kan van thlir ciammam hna le zei Samaria pa cung i kan i lawmh tuknak kha Samaria pa nih zeidah duh thangṭhat hi a duh tuk thangṭhat a duh tukmi pa vancung i a nungmi Pathian a si. Vancung an Bawipa nih thangṭhat a duh tuk ruangah thangṭhat lei tlawmte ka van pial. Thangṭhat duh tuk ruangah Lucifer le vancungmi cheu thum cheukhat kha praise and worship ṭuanvo nan lak lai a ti i hi Isaiah ngan paruk ah siseh Biathlam a ngan pali ah siseh chun zan bang loin thangṭhatnak hla an sa. Chun ah an i din lo, zan ah an i din lo an sa. Cu tikah zei Bawipa Pathian ai lawm tuk le kha cu lio ah a thinlung in i rilru ah chuan na thinlung ah sual a van luh hnu ah a ti i vancung nan hlonh i vulei ah Satan le khuachia khuavang ah an i cang. Pathian cu thangṭhat a duh tuk ti an theih. Pathian an do kho lo. Zeitindah Pathian ngaihchiatnak an tuah? A thisen tlanhmi pawl nih hin diriam tein thangṭhat ngam hna hlah seh tiah rian an ṭuan. Kutbeng ngam hna hlah seh. Satan hlennak si thiam cu hi. Thangṭhat a duh tuk. Chunzan bang lon thangṭhat ah pe ai lawmh tuk cu. Thangṭhat nun ah Lucifer a min thang chin lengmang, a aw ṭha chin lengmang. He cawisan a tongmi nan van uar tikah porhlawtnak a nei sual i sual a lut. Lucifer le vancungmi cheu thum cheu khat vulei an hlonh i vancungmi cheu thum cheu hnih an tang. Gabriel zong tang rih, Michael zong um ko rih. Nanmah nih thangṭhatnak ṭawan van la u tiah nihin tiang vancungmi Pathian a fial ti hna lo. Zei ruangah dah fial ti hna lo kan ti ahcun ka fapa thisen in cawkmi thlarau tlau thlarau nung hi CBC Grand Rapid pawl nih van thangṭhat ve cang hna seh ti le Lucifer aiawh ah vancungmi a fial duh ti hna lo. Nanmah an rinh cang hna. Rian lakah rian ṭha bik Pathian thangṭhat. Rian a lawng. Vancung ah khi rian a kawl. A duhmi paoh nih va sok zong hau lo. A duhmi paoh nih van ṭuan colh a ti le. E thangṭhat zong ah hin mu. Tu zong nan thangṭhat ning a ṭha tuk ko. Nan a za cu ka ti rih lo. Hi nakin dam lak i thangṭhat hi a tang ko rih. Hi Sunday zan concert ah hin hi ka fanu ma fel zong si lai local singer pawl kan ṭhu sawh lai lo kan ngai sawh lai lo a lam bakin kan kan lam la Bible ah pe ṭial cu sailo pa fial mi si lo khuang he lam he Bawipa thangṭhat u ai nuam kha ti e te te khan tawn mi theibel nan um la ka ke lei ban hi a zeng de deng in rakum le hi kai khol kai huat kho set tawn lo le hi ti hin ka um Cu aw kannih Baptist kan si le thangṭhat phun ahcun daite thangṭhat peng cu kan si ve hoi le tu chun ah ka chim kha. A donghnak hi Pathian dawtnak ka theih i aw crusade tuahnak ah e hi a an i lawm tuk i a la men van um lio ah Thiang Thlarau bawmhnak in kei zong ka dir ve, ka lam ve, ka kut ka thlir bal lomi, ka bengh bal lomi, ka van bengh le aw kut thlir bakin he Bawipa ka van thangṭhat le pum a dih bakah ka kut a zengmi a dam. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! A nawl na ngaih ning rup pawn Bawipa i phuang lai. Ka thangṭhat u a ti na thangṭhat le Bawipa nih a herhmi damnak a tuah lai. Fial hau ti lo kha cu. Cucaah hi tluk i vancungmi hna aiawhtu dingah nangmah le keimah kan si. A va ṭha na va sunglawi ve. Oh! Bawi Jesuh Jerusalem i hi sunglawi ngai i a luh lio ah khan mipi kha Hosanna tiah thangṭhat aw an au. A pawng i upa pawl nih aw hnanchet tuk sayapa a aumi hi van si hna law daihter hna kan hnazang a kan khenh kan ngai huam lo an ti. Jesuh nih zeiti a bialehnak te hi mitthli dawh tla aw. Hi aunak thawng a um lo i an daih ahcun lung hrimhrim hmanh hi an au te lai ee. Nangmah le keimah nih kan thangṭhat lo ahcun lung dawh fial la cu. Vate dawh fial la cu kha. Cucaah anmah hlan ah hin kan rian te hi tlolh lo te hin zuan hnawh si law ka fapa Sailo kha thangṭhat kong cu hi ka chimh le nih khi praise and worship lei a no lio ten keyboard a tlai le an tuah lan cit an cit lan thiam ngai an lawi le ka pa tu zan i praise and worship kan tuahmi kha ṭha na ti maw a ṭha pah ko ka ti le ai relh lo a ṭha pah ko ti cu na lungtling rua lo ah a ka ti le si fiang tein ka chimh ka fa music nan tlau bak lo a hruaitu zong an aw ṭha nain mu thiang thlarau i hlasakpi the presence of God ai tel lo miathmoh daw kan phan deuh lo kha palh cu nan palh bak lo kurup hlasa cu nan lo Nam praise and worship cu Pathian sin a phanmi thangṭhatnak Thiang Thlarau nih sakpimi aw a si caah nan music nan keyboard nan ṭingṭang vialte thla nan camh ta rua lo ka ti le a si bak a ti ko. Aw a satu ding vialte zong kutsih bu khup bil in thla nan cam i Bawipa na thangṭhatnak Lucifer le vanmi aiawh kan si cang lai caah kan rian a ngan tuk i kanmah te cun kan tei kho la lo thiang thlarau kan bawm ko tiah nan sawm ta lengmang hau e tiah ka ti le a lung a pem si rua hla phuah le lungtakep auter sawh hlah timi hla te khi a van chuak rem rem a sakter ko khi mu kha a si ahcun tuzan hi Pathian nih a duhmi Pathian thinlung lawng te kan chimh hna tuah ding um rih lo thaizing belte cun tuah hau ve mi ah kan kal cang lai i zinglei pahra cawn ah khan tling tein rak rau law thaizan le bang kha cu chungkhar raithawinak kan tuah la kan ti hna kha chungkhar ah Pathian nan rak lawmhter lo caan a tam tuk Satan nih caan ṭha hmuh caan a tam tuk thiang thlarau min thaizan ah kan khangh dih la Cuticun chungkhar vanram lut kho dingin tutan kan crusade kan i tinhmi si caah thaizing kan peh te lai. Kha mifim pa lawyer pa le Jesuh biaruahmi a donghnak lei kan van kal lai. Vitamin cu a pek a pek i a lung a fim ee. Hi vitamin hi zei kom he si hnga aw tiah ruah ding hi tangka ngun ngun tangka phar hnih tiah ṭial le te. Cu theng kha theng a si tiah kan chim kho tuk lo nain si dawh cemi ka ruahmi cu Baibal ca hi uk nih an ṭhen le Baibal cahlun le Baibal cathar an ti. Hihi ngun tangka phar hnih a timi aiawh a si ko la zeicahtiah thlarau lei a zaw hel tla dingmi cu Pathian bia chim lawnglawng ah dawh an dam khawh cu aw. Taksa lei cun cawhnuk hna sanpioh hna arti hna lo ngai ko. Asinain thlarau bia si caah sullam a nei ko lai. Baibal cathar nih a vel kong kan chimh i minung tuahmi si lo tein khamhnak kan conak kong a chim. Khamhnak kan co hnuah Baibal cahlun ah kan van kir i na nu le na pa upat hna, mi thil va hngal hlah, nupa sualnak tuah hlah. Pathian nawl ngaih ding lawng te Baibal cahlun ah ai ṭial. Cucaah he nawlbia cu a dong cang timi zawn te ah khin nawlbia vialte tuah ma hau ti lo ti kan ruah tikah kei ka pom ning in cun nawlbia hi khamhnak caah cun san a tlai lo nain kan nunpi thluachuah conak dingah a herhmi lawngte an si ko ti hi kei i Pathian bia ka fian ning cu si. Kha mifim pa kha Jesuh nih a hal cang. Samaria pa nih kha a tuanbia kan chimh cang va si kaw. Tlangbawi pa, Levi pa, Samaria pa, minung pathum lakah aho kha dah thi lo nung lo an hliammi mizaw pa i a innpa cu sila tiah na ruah a ti i i ruat lo bakin amah a zaangfahtu kha a innpa cu si. Jesuh nih na hmaan bak tiah a van ti i kan van fian deuh dingah ka chim duh rih. Hika innpa timi ah hin Mirang holh ah neighbor ti si ko i hika neighbor ah hin plural form in a ṭial lo. Innpa pakhat te na neihmi hau thla si. Jesuh hi dawh kan innpa rak si cu Bawipa min thangṭha ko seh. Nangmah nai dawt bantukin na dawt la ti cu zei a khamhnak rak zum. Khamhnak na zumhmi kha amah an dawtnak kha a ning te na cohlan le innpa nangmah dawt tluk in na dawt ah Jesuh nan pompiak. Bawipa min thangṭha ko seh. A siah teh hi biahalnak um lai i a tanglei te ah hin vei ah va kal law cu bantuk cun va tuah ve tiah a fial. Tuah pei hau ko hi tiah biahalnak um ṭhan. A si ahcun Baibal ca ṭhiam in kan leh tuah lai maw? Johan a ngan paruk a hme 29 a zultu hna nih Bawipa Jesuh kha bia an hal i Sayapa kan Pa Pathian nih hin tuah hna seh tiah a kan duhpiakmi hi zei ko khi thla si hnga na kan chim kho maw an ti. Jesuh nih chim kho ee ka pa nih tuah hna seh ti an duh bikmi hna cu a thlahmi a fapa khamhnak rak zumh hi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A va ṭha ve aw kha cucaah tuzan i kan thawngṭha cu na innpa hodah si? Hi Samaria miṭha pa bantukin mi va zaangfah hna timi zong hi taksa lei zaangfah a ṭha tuk. Pathian sin i dawtnak hram kan sih ta lo paoh ahcun midang dawt zong a fawi lo. Na dawt paoh ah hi dawt ve ding khin na bawh peng ko la. Pathian dawtnak ka theih ka hin hi ka dawt sai lo nu hi ka ti cu kha kan nu kha lio cu ka dawt tiah ka rak ko kho deuh ve rih lo maw kan nu ka ti le hawi zeidah nangmah nakin dawt deuhmi ka nei ka ti le a lau le hodah a si Nazareth Jesuh a si ka ti cu zong a hna tla lo a duh lo ka duh lo keimah hi dawt bikmi si ka duh Jesuh ka pahnihnak ah chia a van ti bakah ka lehmi cu kha kan nu Jesuh dawtnak i kai fian i khamhnak ka co i a thiang thlarau ka chung i a nun i a ka hruai lo ahcun nangmah zong khi kan daw khawh lo caan pei phak te la cu cucaah Jesuh pakhatnak si hi pei biapi cem cu nang zong na dawt cemmi Jesuh siseh Jesuh he nan i dawtnak a luang liammi te kha na vapa ca a za diam na nupi ca zong a za diam ta khaw ti hi ka bialehnak a si. Cucaah thlarau theitlai kan timi zong khi kan chung i Jesuh ziaza a nung a nung a cawl a cawl i a tuah khawhmi te tu khi thlarau theitlai kan ti. Minung nai zuammi khi cu thlarau theitlai taktak a si deuh lo ti zong kha ka van chim duh. Kha cucaah dawtnak le duhnak ai dannak te ka van fianter ta rih la. Dawtnak le duhnak hi ai lo lo. Nungak tlangval nan um ahcun i ralring aw. Dawtnak le duhnak nan fian lo ahcun ṭih a nung tuk. Duhnak kan timi cu zeidah si? Minung pakhat nih pangpar a duhmi te thingkung cungah a hmuh. Ai dawh tuk le a duh tuk. A duh tuk tikah lak ai zuam. A kung a sang i a kai kho lo. A kai kho lo lak le duh. Cu tikah a thingkung pi kha a hau i thingkung lianpi a tluk hnuah pangpar te cu a ṭawh i inn ah a chiah i zarhkhat a si ah a uai. Thingkung lianpi a thi hoi. Duhnak timi cu hmailei ah hitin um te seh timi vision ai tel lo. Amah diriamnak lawng te rianṭuantu khi duhnak kan ti. Nungak tlangval kong zongah duhnak lawng i caan nan hman bak ahcun nan mualpho lai, nan i ṭhi theng la lo. A diriamnak tiang lawng nan kawl lai e. Ka ṭhi hi nau ka pawi ti tikah ka fa si ka zum lo e. Nang cu khual na tlawng tuk na vak tuk le hawikom tlangval zong na nei tung le DNA ṭhet ta lo cun ka fa si ka cohlang kho lo an in ti te hna lai. Cucaah nungak tlangval thianhlimnak zong caan rem ah kan chim tling deuh kan chim te la. Thianghlim te pasal neih ding hi atu tein i seh chih u. Cun tlangval pawl zong thianghlim tein nupi ṭhi ding ah i seh chih u. Nu le pa an i lawm, Pathian ai lawm, Khrihfabu an i lawm. Nanmah khan hnangamnak a um. Nan chungchuak fa thiang, Bawipa thluachuah nan co. Kha, khatte kha tu America ram ah cun nungak tlangval duh paoh tlonlen le nu le nupa le pa hmanh a poi lo an chiah cang. Cucaah cun duhnak lawng cu ṭih a nung tuk ee timi te ka van chim. Midang pakhat a ra ve i pangpar a dawt. A dawt tuk i thingkung ah pangpar a hmuh ve. Ai cu pangpar te cu ai dawh tuk ai ka dawt tuk ai a ti i a thingkung hram ah ca a ṭial a ṭial le a benh. Hi pangpar hi hohmanh i ṭot hlah u, a thingkung zong hau piak hlah u. Duh a nung tuk mi ai dawh tuk mi dawh si khi tiah a ven. Dawtnak, dong thiam lo Bawipa dawtnak. Si kanmah nupa zawn zongah Laitlang ah cun hi kan nu hi kum 12 13 14 hrawng ah tlangval hna nih khin an i leng le kei khaw le ka kha hi ka vang tlun ah inn khat in an ṭhu ṭhup cu zei ngaingai zong chim lo ṭingṭang tum i hlasak sawsawh hi zan ṭim tiang le lawi in thei hoi lo cu aw an inn ah hei ka va lut sual le ka hmuh hna le e ziah hi Hi nu te hi mui te zong ai dawh duh nung ca zong thiam ṭung. Hi tian len lengmang ahcun tlangval nih an vai vonh te ko la cu teh ka ti le a nu le pa kha ka chimh hna le nan fanu hi ti um peng ahcun tanghra zong awn ṭung lai lo. Tuan te pasal nei la le hi nau hna pawi sual la lo maw? Cu ca cun rengkun ah kal ter u. Ca cawng seh, khaw lei kai seh, ca thiam seh, rian ṭha tlai seh. Ka ti le nu le pa zong an lung a tling ngai i cu hlan deuh i si kan i ton ning te kan chim ta ko rih hna la mu amah um ko na na poi lai lo. Christmas ah ka vang tlung i Caroling va ah khan kan pa Dr. John Cuai Sang tleicia nih e pa cung kha na ra ve i hi ka inn ah hin cun nangmah nih thla na cam la laksawng na va lak te la Methodist Khrihfabu an si a ti le hi sailo nu te inn kha rak si cu. Cu lio ah cun an inn ah cun laksawng lak ah ka va kal i a nu le pa karlak ah an fanu te cu um nungak no te cu si duhnung te khi si. Cu lio ah thla ka van cam le thla ka cam dih bak ah laksawng an funmi te kha a ka pek. Hi kha Christmas laksawng kan in chuah hna ti le kei nih ka lak ve le laksawng tangah kan kut par te ai tawng. Electric dah tlaih bakin kan i tlai. Cu ri cun ka van dawt tuk le ka ven thluahmah ko. A bo ai rawk nak hnga lo tiah he lo he ka kil ka ven. Rengkun ah keimah nih ka kalpi la le a herhnak paoh oṭhingtu ka va si la ka ti le atu tiang oṭhingtu ah kai cang. Bawipa min thangṭha ko seh. Hi catang lei ah sangpi cawng lo nain ka dirkamh bak. Ṭih hlah, ṭuan ko. Thla kan campiak lai. Bia na chim tik zongah cutin khatin chim. Tu le Mizoram lei a tlun zongah hei tlung ko kal ko tangka kan kawl piak la. Tu lio i hi ralzam le vei karlak hi buainak vialte zong hi nangmah nih ṭuan ko missionary bantuk dawn na si hi ambassador bantuk pei na si cu ka thlauh lo kei cu. Zan ṭim hnu zongah hi Mizoram le ni chawn peng le tihin kha cucu zei dawt kan timi si. Dawt hnu ah duh kha cai fonh le hi a ṭha tuk a fek tuk. Duhnak lawng a si ahcun i ṭhen ol tuk hoi. Cucaah duh le dawt kan timi hi Satan nih nangmah le keimah a kan duh. Zei ruang thla kan duh? Hrawh dingah a kan duh. Pathian belte in a kan duh lo. A kan dawt tuk ee. Pathian nih vawlei dawt tuk hringhran caah a fapa neih chunte a pek. Amah a zummi paoh an rawk lai lo. Zungzal nunnak an nei lai. Dawtnak Pathian a si. Satan tu hi duhtu a si. Duhtu hi atu ah nungak tlangval pawl Facebook an van in sah hna dawh na hmanthlak te na van tar le ti na edit na edit le dawh tuk le tlangval pakhat nih a a khiuh tuk e na men lo tiah a van in thangthat le cu bak ah cun yes nan rak ti cu ti khan ti colh ding si lo thla cam ta ding nupi dingah kan duh ti hmanh ah he kan duh ve ti rih hlah u Thla ka cam ta la Bawipa nih a rem tian kan i tong te ko la. A va ṭha ve kha ding kha si. Cucaah tuchun zongah rawl kan ei pah le vei ah ka fanu le zeimawzat nih ka sinah tehte nan khanmi tete ka theih tikah thazaang tampi ka nei. Thisen kong na kan cawnpiakmi zong kan i lawm tuk nan timi zong keimah zong thazaang ka nei. Cun chungkhar vanram kong online na chimmi kan rak ngeih lengmang i ka nungak lio te bakin ka pa Sailo pa chim ning te bakin pasal ka nei lai i tiah kai seh chih i thianghlim tiin pasal ka nei e a ti. Zeitindah nan i kawh ka ti. Ka dawt tiah i ko na ti cah kan i ko peng ko e. Siknak zainak i ti hramnak pakhat hmanh atu tiang kan nei lo. A va mak ve. Cu bantuk Pathian nawl ngaimi hna sinah Bawipa ai phuang le thluachuahnak a thlet hna. Zei thluachuah thlatu nai ka fanu nih a co. Ka thira kho lo a ti. Thi nei lo bakin fapa pahnih Bawipa nih a pek khawh. Bawipa min thangṭha ko seh. Hallelujah. Khamhnak kan co hnu a nawl ngai ko sih. Kan innpa cu midang dang an si lo. Samaria pa kan timi kahpia pa Nazareth Jesuh he kan innpa a rak si i na innpa nangmah nai dawt bantukin va daw timi cu a kan khamhnak thawngṭha a kan dawtnak amen kai lawm tuk na fa ka si ve cang ti kan rak zumhmi hi kanmah le kanmah kan i dawt bantuk i innpa kan dawt ah Bawipa nih a kan cohlan piakmi si. A va ṭha na va sunglawi ve. Oh, Hermon tlang dap, Zion tlang a tlami cu Jesuh dawtnak a si. Zion tlang chiatnak hmun ah cun Jericho lei ah cun chiatnak lawngte si ko nak hmun ah Fapa Jesuh Khrih thawng in thluachuahnak, damnak, lawmhnak, daihnak timi vialte hi Jesuh thawng lawng tein kan hmuhmi a si. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Kha si ahcun si tu ma fel te chungkhar kong ka theih tawk tlawmte donghnak ah van khar ka duh. A pa zong hi London ah pastor ṭuan. A fanu zong London ah Bible a cawng le master tiang a awng i London ah orden khan pe che tiraw. No, orden tiang hmuhmi si tu ka fanu hi mu. Cucu England ah nuam tuk i um kho ding le rianṭuan mirang chat hmanh i pastor an duh cuahmah lio ah Pathian nih a chimh hna i hi kha hitihin ka van ti la mu Mizo le Chin Lai dihlak hi chulkhat chuak unau nan si hi hi i zomkhawmnak ding rian na va ṭuan la a ti i London nuam tuk dingmi khan kaltak le Mizoram mi lakah an hong um ve. Khuansa atu an tuahmi tete hnih khat ka van zoh tikah atu hi biakinn sak an i timhmi zong kha Sunday zan ah a thlalak te pawh kha min en ti rul a ṭhang aw biakinn pui in sak tur kha maw vulei cung biakinn vialte lakah a ngan cem sak an i tim. An sa kho la maw? Sa kho e! Anmah nan sa la maw? Sa hlah. Hau nih thlasak la. Jesuh na sakpi hna la. Bawipa min thang ṭha ko seh. Cu hrangah cun biakinn pi saknak dingah fang nga te, fang hra te, fang 20 te, 100 te. Hi hi zo hnahthlak dihlak kan i funtomnak ding biakinn pi si lai caah tiah atu zong hi a um a kal pah ah fundraising tete bantuk a tuah te lai. Cu tik zongah nan kut tawi hlah u. Anmah pa farual nu pa farual hi Bawipa nih kan miphun caah a kan pekmi hna an si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tu tiang ah hi Mafeli hi a biachim tete ka zoh i a nangsar tete le vei khi host te pawl a tlai peng. A biachim ai palh te la ma ti ka bawh le a biachim ai palhmi pakhat hmanh tu tiang ka hmu kho lo. Midang khi cu porhlawtnak deuh zong a si tawn. Hi hei raltlan meimei Burma mi meimei ti caan zong khi um sual tawn. Anih cu upatnak te he Pathian dawtmi fa lawng te chulkhat chuak kan si ti kha lungtak te ai nunpi mi si tikah hi a nun hi ka duh tuk. Kan bawmh lai, kan ṭanpi lai. Atu nanmah Khrihfabu ai thokmi te a mui kan hmuh hmasa cem zong hi Bawipa nih thluachuah an phurhmi hna si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Veikhat ah accident an tong. Accident an tong le an ton ning kha a pa nih khan a ihmukut bu tuk a thabat tuk in a mongh le mi bus ummi mi motor kha va ṭaih. Cu bak ah cun Facebook pawl le comment ah khin Pathian rian ṭuantu kan sin ti le mi motor hnan kan ṭaih le hi an kan sik le ti bantuk pawl khin soiselnak a van um pah. Cu bak ah cun an pa fa bakin kha ka bus neitu le vei kha an va leng hna i kha kan ti sual si kan ngaithiam mu i daw tein an tuah khawh dih. Cucaah na thinhunnak ni tlakter hlah, khuachia caan ṭha pe hlah ti zong hi a taktak le ngai a nunpi bakmi an si tikah hin hi tuzan zong a hlei in an chungkhar cungah kai lawm i Khrihfabu tuzan ah a bia nan theih a hlasak zeitluk in dah a nun a nungmi hla dawh kan herh cang cu. Phungchim thiam kan herh lo, phungchim nung kan herh, aw ṭha kan herh lo, a nungmi thangṭhattu kan herh, thlacam thiam kan herh ti lo, a nungmi thlacam pei kan herh cang cu. Cucaah na innpa hodah a si? Ka innpa cu Nazareth Jesuh a si timi thawngṭha Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan piakpiak ko seh. Amen. Kut beng usih. Kha si ahcun thangṭhatnak hla kan dihlak kan sa lai i tuzan tiang zahan in tuchun in tuzan tiang ah tuah u timi pakhat hmanh kan fial hna lo. Bible bia tuah u timi nakin thei u thei u Pathian an dawt tuk hi an umpi hi an khamh cang hi ti lawng te na khat. Thaizing thok cun a fa kan si cang caah kan pa Pathian a nawl kan ngaih ve hau timi kan cawng cang lai i mino zong nan fale zong van i sawm dih hna u la ti kha ka van chim duh rih. Praise and worship le khoi ka dawt sai lo nu le ma feli zong hong kan bawm ti ko praise and worship kan sa la local ro a hla tu kha nan thiam mi namah pahnih van i ceih ta an tial cia mi um ko la. Mizo hla lei zong kan sak tawn deuh mi zei thla nan nei. Kha tha la te kha si le kha hla tial cia mi nan nei ma kha tial cia mi nan nei ma no an neih lo le keimah tu chun ka powerpoint i um cia mi khan van te ko neu law kha kan zapi dir sih. A thiam lama. Tiva pa kha da um na na ti nung timi kha tuzing zong kan sak ko kha te. Kha a tumtu kha van kan bawm tau kha. A dih tikah kan zapi lawmh chim thlacamnak kan nei hna lai i hi Salm 107 a hme pakul chungah Pathian bia cu Pathian nih a biatak a thlahnak hmun ah zawtnak a dam a ti le nan zawtnak thlacam lo tein atu a dammi nan um. chim te u khakha tehte khang te u. Cun thaizing cawn pah ah zu kuak khai ni sah dah tei lomi ca thlacamnak zong kan nei lai chun ah. Cucaah cun si tling tein rak ra te ula tiah ka van in nawl hna. Tuchun ka PowerPoint khan ai sep mi um ma? Kan in chim cia tawn hna lo le. Sorry. Pakhat a um nunnak tinung. Sorry si maw? Zei ah? An siap an siap lo ma ka khin email in ka kuat cu. A bia kan thei ne lo an a dang deuh van thiam maw? Anmah neih cia mi pawl te ko. Dawtnak dong thiam lo ma? Dong thiam lo ma dawtnak. Eh, um ko hi hi. Kha van dai ta rih law. Crusade si bantukin a caang kan sak poh kut kan bengh lai. Kan kut zengmi zong dam cang seh mu. A chorus i hallelujah poh ah kut kan thlir cang tuah lai mu. Kha a ti kho mi poh cu kan nawl hna, a ti kho lomi kan hnek hna lo mu. Bible nih kut thlir a kan fial, thangṭhat a kan fial. Kan san hna lai kha. Tiva pakhat a um nunnak tinung. Tiva pakhat a um nunnak tinung Pathian khua thianghlim Zion ah Lei le van ral i a cang ciami remnak zupi nih a kan tuahpiak. Eden thar rak kan hruai e. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal caah van ah pek cang. Kan ca raithawinak a her ti lo, a zumtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung in zungzal kan sak lai van in ah. A kham cia fana nih hla kan nei Israel mi hna in ka cungtu thisen Faro ralkap hna an pil dih rili ralkhat lei ah a kan hruai mi luat kan si thisen thawngin. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal ca van ah pek cang. Kan ca raithawinak a her ti lo, a zumtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung tin, zungzal kan sa lai van in ah. Kan Zion khuapi cu mah hi a si. Thisen, thisen, thisen sung khamtu thisen. Kan ral Satan ṭhawnnak a tei. Zaangfahnak ṭhutdan hmai ah kan hruai. Sal luatnak dar khi an tum men. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal caah van ah aa pek cang. Kan ca raithawinak a her ti lo, a zumtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung in zungzal kan sai van in. Tiva pakhat a um nunnak tinung, tiva pakhat a um nunnak tinung. Pathian Lei le van ral i a cang ciami remnak zubi nih a kan tuahpiak. Eden thar ah a kan hruai e. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal caah van ah aa pek cang. Kan ca raithawinak a her ti lo, a zumtu vialte. Thisen, thisen, thisen sung tin zungzal kan sa lai rih hna. A khamh cia fa hna nih hlataw kan ngei. Israel mi hna in ka cungtu thisen. Faro ralkap hna an pil dih. Rili ralkhat lei ah a kan hruai. Mi luat kan si thisen thawngin. Amen. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal ca van ah pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung tin zungzal kan sa lai vanina. Kan Zion hlapi cu mah hi a si. Thisen, thisen, thisen sung khamtu thisen. Kan ral Satan ṭhawnnak a tei. Zaangfahnak ṭhutdan hmai ah kan hruai. Sal luatnak dar khi kan tum le. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal caah van ah aa pek cang. Na ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung in zungzal kan sa lai vanina. Kan Zion hlapi cu mah hi a si. Zion hlapi cu mah hi a si. Sung khamtu thisen. Kan ral Satan ṭhawnnak a tei i zaangfahnak ṭhutdan hmai ah kan hruai. Salnak dar khi an tum e. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal caah van ah aa pek cang. Nan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung tin zungzal kan sa lai vai. Hallelujah, thisen, thisen. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal ca van ah pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung tin zungzal kan sa lai vanina. Amen. Alcohol zeitik hmanh ah ka caw ti lai lo na ti hnu ah zei Pathian nih zufihnak an pek te la. Sahdah tu na lawi bak ah va hlonh te law si fihnak an pek lai ngandamnak an pek hoi la. Nu le va karlak ah he dawtnak daihnak remnak in ka dawt nangmah bantuk pasal ṭha nupi ṭha ka neih cah kai lawm tuk tiah i chawn u law nan fale ni lawm la le thluachuah an hmu hoi lai. Thluachuah hmuhnak a va har lo ve. Ziah hme cu ṭukṭak cu kan tuah khawh lo. Thiang Thlarau kan khamhnak kan comi thlarau thawngin tuah dingah he a ṭhawng tukmi thlarau na nei cang ka nei ve cang. Cucaah Thiang Thlarau kan sawm lai i thla kan cam lai. Khrihfabu music tumtu vialte Jesuh thluachuahnak kan pek hna lai. Hla hruaitu vialte kan fanu tete zong Bawipa nih ralṭhatnak hmang chin lengmang hna seh law an cawnnak ah an nupian pasal ca tiang thluachuah pe hna seh kan ti lai. Kan pastor pa zong Bawipa nih hmang chin lengmang seh kan ti lai i Khrihfabu hruaitu vialte ca zongah thla kan cam lai. Hi ai tei lomi vialte, a luat lomi vialte nan saltannak cio in luatnak hmu dingah thla kan cam hna lai. Kha kan mitchin usih law kan kut thlir tuah usih. Kha a au khomi paoh kan sawm rih hna. Hallelujah vei thum kan chim hnuah zapi thlacamnak kan nei te lai. Chim hna usih. Hallelujah. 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 A nungmi kan Pathian Bawipa kan nih kan Pa. Tuzan caan hi Bawipa a sunglawi tukmi ni le khua le caan na kan pek caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Aw Bawipa kan Pathian, hi Hermon tlang dap Zion a tlami na dawtnak na vel, na khamhnak thawngṭha zeitluk in dah sunlawi. Samaria pa nih thilo nung lo ai hliammi pa a thih hlan ah a chanh bantukin kanmah a simi Samaria pa nih a kan chanhnak thawngṭha kan theih cah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Sunpar le ngannak vialte Bawipa nangmah nih co dih ko. Tuzan caan ah hika a rami hna vialte lakah nu le va karlak ah dawtnak a ziam cuahmah mi hna Jesuh min in dawtnak thluachuah kan halpiak hna. Oh, Bawipa nih ṭhen a duh lo. Bawipa nih i rem lo a duh lo. I daw u, dawtnak kha pakhatnak ah chia u law ngaihthiamnak in Bawipa min sunparter u. Fanu fapa vialte hna cung zongah a zawmi a dam lomi vialte hna cungah zawtnak damnak um seh law a luat lomi ṭemṭawnmi vialte hna cung zongah ṭemṭawnnak lakin luatnak hmu dih ko hna seh. Kan pastor pa zong Jesuh min in thluachuahnak kan pek. A thawngṭha bia Bawipa nangmah nih thluachuah law mi nun i thleng seh law mizaw dam hna seh law tehte khaan ding tampi lang ko seh tiah thla kan cam. Khrihfa upa nu upa mino hruaitu praise and worship team vialte Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. Nangmah nih hmang hna, nangmah duhning tein thangṭhatpi khotu Thiang Thlarau nangmah nih music tumpi hna law Thiang Thlarau nangmah tu nih hla sakpi ko hna. Mipi caah Bawipa dawtnak a luang liammi si hna seh law innpa caah Bawipa an ceunak lang ko seh. Cite bantuk in a almi si hna seh law tuzan caan ah thawngṭha kan theih bantukin damiah nih thilo nung lo an tuahmi mizaw hliampa hi keimah ka si ti an hngalh i Nazareth Jesuh kan innpa Samaria pa nih van sunparnak kaltak in kanmah tlanh dingah a rat i kan hliamhma vialte a kan ṭawl i kan sualci vialte a kan ṭawl a kan thenhpiak i Pathian thinhunnak leikap zong a damter khotu Bawipa nangmah na si caah na cungah kan i lawm i Bawipa na min thiang kan in thangṭhat ko. Sunpar le ngannak vialte Bawipa nangmah ta si dih ko seh. Oh, hallelujah, hallelujah, Bawipa kan Pathian. Na nunnak, na kan pek i na thisen sung kan cah na thletmi vialte hi vulei tangka in cawk khawh lomi aw a sunglawi tukmi man khiah khawh lomi a si. Tutan ah ṭhanghphawknak crusade kan tuahmi zan hnih le nikhat kan kal cang. A cenceu hmanh kan kal manh cang. Hi lio caan zongah ka pa nangmah nih na kan zaangfah i zawtnak fahnak thih lo thawngchia topi haumi le accident ṭihnung um lo tein caan na kan tlaihpiakmi cungah kan i lawm tuk Bawipa na min kan in thangṭhat ko. Nu le va nangmah nih na kan fonhmi cu Pathian a ṭihzahmi te le fa nei hna sehlaw i daw hna sehlaw chungkhar vanram ser hna seh tiah na kan dirhmi kan si. Kan ralpa Satan a kan hlenmi kan i lun ruangah atu ah nu le va karlak ah ti thiam lonak in aw kan i ṭhen zongah a poi lo tinak in mah va cungah mah nupi cungah lungtlin lonak nei dingin Satan nih a ṭuan cuahmah mi hna an um ko. Bawipa na zaangfahnak na thisen a luangmi le na velngeihnak a zungzal keimah nih kan umpi ko la na tinak aw hmang in nu le va ṭhen ai timmi karlak ah ai daw bikmi ah na thlen hna lai caah na cungah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Kana khua nupi ṭhitnak lio zongah Bawipa misur hang a thlum a dih cuahmah lio ah ti hmanh misur thlum a cantertu Bawipa na si. Hi ka CBC Grand Rapids a ummi vialte hna nuva chungkhar an si an i pehtlaihnak hi a ziam cuahmah cangmi hi a thlum bik mi misur hang thlum ah van canter ṭhan ko. Nangmah nih van zaangfah ṭhan ko hna. Nangmah nih thlarau theitlai dingah hi na fale vialte van hmang ko hna. Vancungmi Lucifer le vanmi cheu thum cheu khat an um lo zongah ka pa zeihmanh a poi hrimhrim lo. He CBC he GR pawl an um ko caah an ai an awh ko cang lai ka pa. He cu caah hi na rian a ṭuantu hna an thangṭhattu hna innchungkhar le pumpak cio an nunnak ah na thluachuah van luhnak innka van ong em pakhat hnu pakhat van ṭhumh thlak ve ko cang hna. Kan i lawm tuk. Thaizing chun pahra cawnnak kan nei rih lai i zan zongah thangṭhatnak kan nei lai i zarhpini zarhpi zan tiang caan hmang ding kan si rih caah nangmah nih sunglawi tein kan luat rih lomi zong kan theihter law a luat lomi zong nih hong kan chim ngam hna seh law cu zawn kha zawn ah kai tapnak a si tiah chim bu tein thlacamnak le thiang thlarau rianṭuannak le sawm bu in a luat dihmi chungkhar an si khawh nakhnga tutan ah kannih nupa hi ka hmun ah na kan kaltermi Mizoram in Mafeli zong na van hruaimi he sullam nei loin na umter lai lo i sullam nei in theipar ṭha kan zun hrimhrim lai ti na kan kamhmi kan theih cah kan i lawm. Bawipa nangmah nih tlam na tlinter lai ca zongah lunglawmhnak chim cawk lo he a kan khamhtu Bawipa Nazareth Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen.